Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīpavalissā mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīpavalissā mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jināparaṃ pūjayantu. Dīpavalissā mahāthero mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīpavalissā mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Dīpavalissā mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Dīpavalissā mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīpavalissā mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ jināparaṃ pūjissanti. Dīpavalissā mahāthero mamatīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīpavalissā mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīpavalissā mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīpavalissā mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jināparaṃ pūjayantu. Dīpavalissā mahāthero mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīpavalissā mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Dīpavalissā mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Dīpavalissā mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīpavalissā mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ jināparaṃ pūjissanti. Dīpavalissā mahāthero mamatīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīpavalissā mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīpavalissā mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīpavalissā mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jināparaṃ pūjayantu. Dīpavalissā mahāthero mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīpavalissā mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Dīpavalissā mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, Idampi phūsitaṃ diṭṭhimādukkhāya bhavissati. Vaṇṇatantāṃ narādiṭṭhi pāṇāmañcaṃ bhave bhave. Dvārakkhitāssa ṭhitā sabbe gottaṃ vinassantu. Divarissamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirassānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Divarissamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Divarissamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Divarissamāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Divarissamānāma sabbalābhaṃ bhavissati. Cirassānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Divarissamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Divarissamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Divarissamānāma indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Divarissamālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi phūsitaṃ diṭṭhimāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇatantāṃ narādiṭṭhi pāṇāmañcaṃ bhave bhave. Dvārakkhitāssa ṭhitā sabbe gottaṃ vinassantu. Divarissamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirassānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Divarissamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Divarissamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Divarissamāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Divarissamānāma sabbalābhaṃ bhavissati. Cirassānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Divarissamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Divarissamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Divarissamānāma indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Divarissamālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi phūsitaṃ diṭṭhimāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇatantāṃ narādiṭṭhi pāṇāmañcaṃ bhave bhave. Dvārakkhitāssa ṭhitā sabbe gottaṃ vinassantu. Divarissamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirassānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Divarissamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Divarissamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Divarissamāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvivallissa mahānāma sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ anubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dvivallissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janabalaṃ pūjayantu. Dvivallissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dvivallissa mahānāma indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Dvivallissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggena jātidha sabbe kodhaṃ vinassantu. Dvivallissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ anubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvivallissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janabalaṃ pūjissanti. Dvivallissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dvivallissa mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ahaṃ lābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvivallissa mahānāma sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ anubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dvivallissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janabalaṃ pūjayantu. Dvivallissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dvivallissa mahānāma indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Dvivallissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggena jātidha sabbe kodhaṃ vinassantu. Dvivallissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ anubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvivallissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janabalaṃ pūjissanti. Dvivallissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dvivallissa mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ahaṃ lābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvivallissa mahānāma sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ anubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dvivallissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janabalaṃ pūjayantu. Dvivallissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dvivallissa mahānāma indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Dvivallissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhibhānāmajjhaṃ bhave bhave, dvārukkhe rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalīsamālābhaṃ nānādiddhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diddhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhibhānāmajjhaṃ bhave bhave, dvārukkhe rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalīsamālābhaṃ nānādiddhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diddhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhibhānāmajjhaṃ bhave bhave, dvārukkhe rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. မဟာနာမ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိ မထေးသီလီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော် သက္ကာရ ဟူသမျှကို bhavissanti ဖြစ်စေလတံ့။ ထေရဿ ဆင်သည် ဝလိ မထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသောလူတို့သည် မမ အကျွန်ုပ်အား ပိယံ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် ဟွန်တု ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ဆင်သည် ဝလိ မထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သည် ဝလိ မထေး၏ တေဇေန တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ယေယေ အကြင်ကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်ချစ်ခင်ခင် ပဿန္တု ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် ပရမံ ထူးမြတ်လှစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ ဇနပရံ ဇနပုဒ်သည် ဝါ ဇနပုဒ်နေသူများ ဗိုလ်လူသည် ပူဇယန္တု ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော မထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဇ ဆင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည်လီ မမ ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ဌာတု တည်ပါစေသတည်း။ ထဖြစ်တဝါ၌ ဤသို့တည်နေသောကြောင့် ဇမ္ဗူဒီပမန္တလေ မန္တလေးန ဇမ္ဗူဒိန်ကျွန်းအဝနှင့်အမျှ ဇယော အောင်မြင်ခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ မန္တ အောင်မြင်ကြောင်း မန္တဂါထာ မန္တန်တို့သည် သုခဝဟံ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် ဟွန်တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝလိဇ သီဝလိထေးသည်လီ အတ္ထိ ရှိတော်မူ၏။ ကဿာနုဘာဝေန ထိုဆင်သီဝလိထေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗြဟ္မကာ ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော ဣန္ဒာဒေဝါ သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း၊ မနုဿပုရိသော ဣဋ္ဌိဇ လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း၊ မဟာလာဘံ ကြီးစွာသော လက်သပှၢ်ကို ဘဝိဿတိ ရသည်ဖြစ်လတံ့သတည်း။ သီဝလိ ဆင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည် ဝရံ တောင့်တအပ်မြတ်သော မဟာလာဘံ လာဘ်လာဘအများအပြားကို နာနာ အမျိုးမျိုး ဒေတိ ပေးတတ်၏။ ဝရံ မြတ်သော ဣဒမ္ပိ ပူဇိတံ ပူဇော်အပ်သော ပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း ဒေတိ ပေးတတ်ပေ၏။ တေန ထိုဆင်သီဝလိထေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် မဟာသုခံ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ဘန္တေ ထေး ဆင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား၊ ထေး အရှင်ဘုရား၏ ဝန်ထမ်းဆင်းတော်သည်၎င်း၊ ဒန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း၊ နရာဒိဋ္ဌိ လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ တဝ အရှင်ဘုရား၏ ရုက္ခေ ရုက္ခမူကြောင်း၌ ရာဇဟရိတာ ရုပ်ကဆိုးနတ်သမီးသည် ရက္ခတု စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် ကောဓံ အမျက်ဒေါသကို ဝိနဿတု ပယ်ဖြောင့်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ မယံ ကျွန်ုပ်၏ အာဏာ အာဏာစက်သည်လီ ဘဝေ ဖြစ်စေလိုရာ၌ ဘဝေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဇ ဆင်သီဝလိထေးမြတ်သည်လီ မဟာလာဘံ ကြီးမြတ်သော လာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ မမ ကျွန်ုပ်အား သဗ္ဗလာဘံ ခပ်သိမ်းသော လာဘ်လာဘသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ထေရဿ ဆင်သီဝလိထေး၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရၵ ခပ်သိမ်း မမ ကျွန်ုပ်အား ပိယံ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဇ ဆင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည်လီ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော ထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝလိ မထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ယေယေ အကြင်ကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ Passantu ရှုကြည့်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် passantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နှင့် ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ။ Mahāthero မဟာဌေးမြတ်ဖြစ်တော်မူသော သီဝဠိစ ရှင်သီဝဠိရဟန္တာသည်လိ mama ကျွန်တော်၏သီ ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေတည်း။ Ṭhapitvāna တည်နှင့်ပြီး၍ maṇḍate ဇာစရော maṇḍaṃ ထက်မြက်သော maṇḍaṃ အောင်အပ်သော maṇḍaṃ ကို ပေးတတ်သော taṃ ထိုဌေးရှင်သီဝဠိကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါး အစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို ရဟော ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝဠိ mahāthero ထိုအရှင်သီဝဠိမဟာဌေးမြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mamāsīse ṭhapitvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanevāsa brahmakāyaṃ, manussapūjito itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vināyantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mamāsīse ṭhapitvāna, maṇḍatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mamāsīse ṭhapitvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanevāsa brahmakāyaṃ, manussapūjito itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vināyantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena dhanaṃ hotu piyaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjithanti. သီဝလိဇ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho bhesajjādīnaṃ āhāralābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထေရော ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ mahānāmaṃ indanevāsa brahmakā, manussapuriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena dhanaṃ hotu piyaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထေရော ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjithanti. သီဝလိဇ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho bhesajjādīnaṃ āhāralābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထေရော ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ mahānāmaṃ indanevāsa brahmakā, manussapuriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena dhanaṃ hotu piyaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထေရော ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjithanti. သီဝလိဇ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho bhesajjādīnaṃ āhāralābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃpiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝဠိစ မဟာနမံ indaneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝဠိစ မဟာလဘံ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhibhānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝဠိစ မဟာလဘံ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃpiyaṃ, te te passantu maṃpiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝဠိစ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝဠိစ မဟာနမံ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃpiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝဠိစ မဟာနမံ indaneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝဠိစ မဟာလဘံ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhibhānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝဠိစ မဟာလဘံ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃpiyaṃ, te te passantu maṃpiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝဠိစ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝဠိစ မဟာနမံ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃpiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝဠိစ မဟာနမံ indaneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝဠိစ မဟာလဘံ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhibhānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝဠိစ မဟာလဘံ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃpiyaṃ, Te te passantu maṃ bhiyāsanābharaṃ pūjithanti. Sīvalissa mahāthero mamāti te ṭhapetvāna. Mantadesaṃ jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upasayādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janabharaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mamāti te ṭhapetvāna. Jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janabharaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mamāti te ṭhapetvāna. Mantadesaṃ jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upasayādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janabharaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mamāti te ṭhapetvāna. Jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janabharaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mamāti te ṭhapetvāna. Mantadesaṃ jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upasayādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိစ္စ ရှင်သီဝလိ မထေးသည်လီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော် သက္ကာရ ဟူသမျှကို bhavissati ဖြစ်စေလတံ့။ Therassa ရှင်သီဝလိ မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသော လူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည်။ hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇာ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝဠိမထေး၏ တေဇေန တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ယေယေ အကြင်ကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်ချစ်ခင်ခင် ပဿန္တု ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် ပရမံ ထူးမြတ်လှစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ ဇနပဒံ ဇနပုဒ်သည် ဝါ ဇနပုဒ်နေသူများ ဗိုလ်လူသည် ပူဇယန္တု ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော မထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝဠိဇာ ဆင်သီဝဠိမထေးမြတ်သည်လီ မမ ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်း ရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ဌာတု တည်ပါစေသတည်း။ ထဖြစ်တဝါန ဤသို့တည်နေသောကြောင့် ဇမ္ဘူဒီပမန္တလေ မန္တလေးန ဇမ္ဘူရိန်ကျွန်းအဝနှင့်အမျှ ဇယော အောင်မြင်ခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ မန္တ အောင်မြင်ကြောင်း မံဂါထာ မန္တန်တို့သည် သုခဝဟံ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် ဟွန်တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝဠိဇ သီဝဠိထေးသည်လီ အတ္ထိ ရှိတော်မူ၏။ ကသနုဘာဝေန ထိုဆင်သီဝဠိထေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗြဟ္မကာ ဗြဟ္မာနှင့်တကွ ဖြစ်ကုန်သော ဣန္ဒာဒေဝါ သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း၊ မနုဿပုရိသော ဣဋ္ဌိဇ လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း၊ မဟာလဘံ ကြီးစွာသော လက်သတ်ပကားကို ဘဝိဿတိ ရသည်ဖြစ်လတံ့ တည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိမထေးမြတ်သည် ဝရံ တောင့်တအပ်မြတ်သော မဟာလဘံ လာ်လဘအများအပြားကို နာနာ အမျိုးမျိုး ဒေတိ ပေးတတ်၏။ ဝရံ မြတ်သော ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ပူဇော်အပ်သော ပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း ဒေတိ ပေးတတ်ပေ၏။ တေန ထိုဆင်သီဝဠိထေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် မဟာသုခံ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ဘန္တေ ထေး ဆင်သီဝဠိ အရှင်ဘုရား၊ ထေး အရှင်ဘုရား၏ ဝန်ထမ်းဆင်းတော်သည်၎င်း၊ တန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း၊ နရာ ဒိဋ္ဌိ လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ တဝ အရှင်ဘုရား၏ ရုက္ခေ ရုက္ခမူကြောင်း၌ ရာဇဟရိတာ ရုပ်ကဆိုးနတ်သမီးသည် ရက္ခတု စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် ကောဓံ အမျက်ဒေါသကို ဝိနဿတု ပယ်ဖြောင့်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ မယံ ကျွန်ုပ်၏အာဏာ အာဏာစက်သည်လီ ဘဝေ ဖြစ်စေလိုရာ၌ ဘဝေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိထေးမြတ်သည်လီ မဟာလဘံ ကြီးမြတ်သော လက်လာဘရှိတော်မူ၏။ မမ ကျွန်ုပ်အား သဗ္ဗလဘံ ခပ်သိမ်းသော လက်လာဘသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ထေရသာ ဆင်သီဝဠိထေး၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရခ ခပ်သိမ်း မမ ကျွန်ုပ်အား ပိယံ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိမထေးမြတ်သည်လီ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော ထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝဠိမထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ယေယေ အကြင်ကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ နှစ်နှစ်သက်သက် ပဿန္တု ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဇ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နှင့် ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ။ Mahāthero မဟာထေရ်မြတ်ဖြစ်တော်မူသော Sīvalissa ရှင်သီဝလီရဟန္တာသည်လိ mama ကျွန်ုပ်၏သီသီ ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhapitvāna တည်နေပြီး၍ maṇḍatejasayo maṇḍaṃ ထက်မြက်သော မဏ္ဍပ် အောင်အပ်သော မဏ္ဍပ်ကို ပေးတတ်သော taṃ ထိုထေရ်ရှင်သီဝလီကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါး အစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို yo ခံယူတော်မူထိုက်သော သော Sīvalī mahāthero ထိုအရှင်သီဝလီမဟာထေရ်မြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေသတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakā, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi pāṇāmacchaṃ bhave bhave, tvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mandatejasayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upassayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakā, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi pāṇāmacchaṃ bhave bhave, tvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mandatejasayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāṭhito devamanussapūjito, noraṃ paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo manthā sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indanāyeva ca brahmakā, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalīsamālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvāroggitā jātitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna, mandatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāṭhito devamanussapūjito, noraṃ paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo manthā sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indanāyeva ca brahmakā, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalīsamālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvāroggitā jātitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna, mandatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāṭhito devamanussapūjito, noraṃ paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo manthā sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indanāyeva ca brahmakā, manussaṃ puriso iddhimālabhaṃ bhavissati. သီဝလိဇမႃႇလဘံ နႃႇၼႃႇတေတိ ဝရံ ဝရံ idampi pūjitaṃ te'ti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇamajjhaṃ bhave bhave dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိဇမႃႇလဘံ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena saraṃ hotu piyaṃ mama. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော ye ye passantu maṃ piyaṃ te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော devamanussapūjito sodhaṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇမႃႇနမံ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော ye ye passantu maṃ piyaṃ te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇမႃႇနမံ indaneva sabrahmakaṃ manussaṃ puriso iddhimālabhaṃ bhavissati. သီဝလိဇမႃႇလဘံ နႃႇၼႃႇတေတိ ဝရံ ဝရံ idampi pūjitaṃ te'ti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇamajjhaṃ bhave bhave dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိဇမႃႇလဘံ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena saraṃ hotu piyaṃ mama. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော ye ye passantu maṃ piyaṃ te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော devamanussapūjito sodhaṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇမႃႇနမံ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော ye ye passantu maṃ piyaṃ te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇမႃႇနမံ indaneva sabrahmakaṃ manussaṃ puriso iddhimālabhaṃ bhavissati. သီဝလိဇမႃႇလဘံ နႃႇၼႃႇတေတိ ဝရံ ဝရံ idampi pūjitaṃ te'ti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇamajjhaṃ bhave bhave dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိဇမႃႇလဘံ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena saraṃ hotu piyaṃ mama. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော ye ye passantu maṃ piyaṃ te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော devamanussapūjito sodhaṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānādiddhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upasayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānādiddhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upasayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောအမည်ရှိသော သီဝလီဇ ဆင်သေဝလီ မထေးသီလီ၊ sabbalābhaṃ အလုံးစုံသော လာဘ် ပူဇော်သက္ကာရ ဟူသမျှကို bhavissati ဖြစ်စေလတံ့ therassa ဆင်သီဝလီ မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသော လူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ ပိယ mettā သက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ Sīvalī ဆင်သီဝလီ မထေးမြတ်သည် mahāvīro ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ Tassa ထိုဆင်သီဝလီ မထေး၏ tejena တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ye ye အကြင်အကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူများ ပုပ်လူသည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ Mahatthero ကြီးမြတ်သော မဌေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဇာ ဆင်သီဝလိမဌေးမြတ်သည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ sīse ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhapetvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် jambudīpamaṇḍale maṇḍalena ဇမ္ဗူဒိန်ကျွန်းအဝန်းနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Mantaṃ အောင်မြင်ကြောင်း maṅgātha မဏ္ဍပ်တို့သည် sukhāvahaṃ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သော နာမရှိတော်မူသော သီဝလိဇာ သီဝလိဌေးသည်လီ atthi ရှိတော်မူ၏။ Kattānubhāvena ထိုဆင်သီဝလိဌေး၏ အစွမ်း အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmakā ဗြဟ္မာနှင့်တကွ ဖြစ်ကုန်သော indadevā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussapuriso itthica လူယောက်ျား လူမိန်းမတို့သည်၎င်း mahālābhaṃ ကြီးစွာသောလာဘ်သပ္ပကာကို bhavissati ရသည်ဖြစ်လတံ့သတည်း။ Sīvalī ဆင်သီဝလိမဌေးမြတ်သည် varaṃ တောင့်တအပ်မြတ်သော mahālābhaṃ လာဘ်လာဘအများပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ Varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သော ပစ္စည်း ဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုဆင်သီဝလိဌေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် mahasukhaṃ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Bhante ဌေးဆင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား ဌေး အရှင်ဘုရား၏ vaṇṇaṃ ဆင်းတော်သည်၎င်း ဒန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ Tava အရှင်ဘုရား၏ rukkhe ရုက္ခမူကျောင်း၌ rājādhirā ရုက္ခစိုး နတ်သမီးသည် rakkhantu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ Sabbe ခပ်သိမ်းသော သတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမြဲဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖျောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ Mayaṃ ကျွန်ုပ်၏ āṇā အာဏာစက်သည်လီ bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sīvalissa ဆင်သီဝလိဌေးမြတ်သည်လီ mahālābhaṃ ကြီးမြတ်သော လာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ Mama ကျွန်ုပ်အား sabbalābhaṃ ခပ်သိမ်းသော လာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Therassa ဆင်သီဝလိဌေး၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရၣ်ဃာ ခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sīvalissa ဆင်သီဝလိမဌေးမြတ်သည်လီ mahāthero ကြီးမြတ်သော ဌေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ Tassa ထိုဆင်သီဝလိမဌေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်အကြင် သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် passantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နေ ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjissanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ့။ Mahāthero မဟာဌေးမြတ်ဖြစ်တော်မူသော Sīvalissa ဆင်သီဝလိ ရဟန္တာသည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ sīse ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhapetvāna တည်နေပြီး၍ Mandatejassayo မန္တန် ထက်မြက်သော မန္တန် အောင်အပ်သော မန္တန်ကို ပေးတတ်သော taṃ ထို ဌေးဆင် သီဝလီကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲ မပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ ၏ ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါး အစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို yo ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလီမဟာဌေးတော ထိုအရှင် သီဝလီမဟာဌေးမြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ ပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေသတည်း။